Okay, ginor Potide dino sing ekbar phano ma habnai ojang koko habo saka bakang lema butui pelema bilengti pelema okongno nang sanene nai tongnabla dolok heda dolok adigi dolok sing bisi kok bang sekre oburi nyang tino tini baksu di kele butui koli mani rimi rimi tei tini video sing singir laisina dolok थोड़ी फुर्सत भी dol na wase pro bono sapan pena bali bilengti kok rinai bo harpek ni lisi pak selambai bo khoi ni bo sara nyom suk sarai simo dolok tei tam sajene dolok jani nang obah ke tong tong mani bri system ko tamani sela tei bini el no bo dolok wase pro bini el no kusup sahu bo dolok mahnya nge belet pas te ka damni paye dolok bo rasoi kusubui chakha po tei tam sajene dolok bo bam sike apura rosa ja khapo dolok tei tam sajene no bono hit ka ja gei leitan sui kusup chanai dolok प्यारी समझ गई मेरी जहाँ कभी dolok tei tam sajene no bono mono wasiba deren koso kharpe kosogni basai pheinei dolok mosalano dolok tei tam sajene no bin bagi dolok punchipak nugui silak sanai pungkino jamungni khoja sanai mosalano dolok nino otukri ni jani elo habai elo butui phepuru se nung thik mane apurki nung moke video khanya sunu se like tonglang ni na puru video khanya sun si nung amskke tongoi manglak dolok elo butui phepuru kini ni kumungno ang tabung noko sajung sido ke dolok mo burino phalnai bwsai nogo krisini bwsai office thangchini bwsai samugo thangchini bwsa bwtui school thangchini dolok mono phalnai bri nung saisung nogo angke nung social media phai ang saisung hnei de nung sani ni nangba hano lei khumu tei tam sajini dolok nung noko saisung tam nilat khai tongni ta dogo berai bui bai de phai rom pheri jakno hnei dolok bini kam khai tam seman dolok bo saisung noko angke alkasala rong no bo rihino dolok service nanani bagoi dolok tei tam sajini dolok bini bagoi bo service nai obai ke bwsai song Basa duty thangjam gang sajang asugui ri sumna nai tongmase boronjan khubui bahai phayo gang wana suka ke giri kha bo lomo britam se bakchuri khanya rang dolo mia sariga boto bukur kesam bo paiti pemen borobo dajak dolo oto bukur 30 te kg janu manam chongoi phai chai tongma si bo saimia bini belengti kok tongmani khikrok tei khupui puru bo khupui mase ko saimalia sajung awono si bo wana jak tongbo dolo sajung khupui kunu chongman jak yang to bukur kesam chawoi ning oba ke tabogoro bunno social media phai bakchuri khanya tarang di dolok bo omo tinya mang khai tong dolo bakchur librong khubui yang bahai phaigleng gan norong no sadio bo sabu khubui khina wana mani beri bakchuri nugi dolok sajung khupui bong no ganani bara tongnai oborong si beri tong dolo bo mia horo pusebi tangjak suka lata sai nge kok mani bo kono khasile ta dolo tabukhe bamchke lata sajak dolo bini khupui kok masunu si bo sai simalia dolo tani binamchke bilingti phai ka phajak kange dolo bo kono chongmalia ta dolo tai tam sajine dolo mohe brino rendi beri bisai no kringe ji social media paisa potide dino sing ekbar phano ma habnai ojang mukta mongna comment sabai do o jagani mungka sipak beri ninga bosuni si saimia no dili tanglai mani potide dino bwsai nogo phakyang ge horo dile tanglai mani saka baka englai anglai mani bilengti phailai mani bwsang lai mani okongno ma nung tamsek saka no okongno no bar sanani sele chukate bwske phirungchina hinubo obai nebiti bo comment sajake bo joli jakung gotem taitam sajene dolok bono ang tai tong bo kogo habo nong ne bile bui tanglai mani kephalai mani koldom thublai dolok sapan phulai ko tanglai mani nini chikon habiang ge nini kotorong ge bo phantau bo jura kha bini lei thepai robot doi khai tanglai mani okongno no sanani nai tongwo ang bo dolok tai tamo sachine no moi bri dendi ni bagai प्यारी समझ गई sing buriok sre pro hotina rani singna husband phone ase paimar nable ani lini rani ka nung musuk butli beri tam ningi nung sajung sakaisa rani ni ko chima be ngai manglak ni besai be nung horo koldom buloi chapan pena buloi hachingcha buloi tai khup tiri dajak tongmakhe nung khasi siya ko nung sajung sakaisa rani ni ko chima be nglak dolok khay da na bo sajung sakaisa bake rani ni ko si jak tiro bo pai rogoma riwon sa tong yangle bini chala bono koldom chengche pai ru sela phakyange bube rijak dibuti habia jatke koldom thuklu bai anghe koldom thupia khobarok thubia nei bini chala sa sau dolok bono